Нахалы сулугар сылата болар үтүгәскә кубулы бөталтуын бере сылын культура ва спорт эстафетата сагланна. Ол үне төрдес күнегәр алар абестәк транспорт техникумугар фитнес аэробикага күрәктеһи болла. Улус барын эһелеген кабар культура ва спорт эстафетатын бир көрүнгенен фитнес аэробика болар. Быйылгы эстафета төт бөлөк карарылган ытыллары күтүлләр. Фитнес аэробика күрәк бир сүрүн уратытынан төрдөн састырттан үйе састақтар кыттылары туспа программа бұхытынан керен, сорох нәхелектер икілей хаманданы тұруран кәлбеттері сонын көстүйінен болла. Программалар ары чәпчетелінде бүт болар. Фитнес аэробика тар ары чәпчетелінден тұрырылар программалар. Оныттон бәлір фитнес аэробикаға ұрақан движениялары келдіректі ақтар, ойық қалағанлары, үрдігі ойуыны, кеме техника тұттан әлбәк мақтары. Нәхіліктер бара қаманды тұруыран бәлемнерден терінен оңыстан келен бәйлерін программаларын жүйлер сүбе ендігер көрдірділер. Жүйлер сүбе састабығар бұйыл жүкускайттан фитнес аэробикаға республикатаға категориялағы сүджилар келен кіттатшылары сыналатылар. Бұйылдың үкіпетін бәмі тұрорды бұд, үсірі күн бәлемді мүппет. Яғыз шағасқы салбыдар келен жарыстаны бұд. Күнге келді әне. Ага. Бұлырын ағыр сақалы әдебет қомыз ұйыл бұланы мәте банан табандалды. Филиппова Мария Михайловның ұрымбетті бұл сүрейбеді қарақпыды. Бұрабыла бұғытынан күрекқан ғардас күргіттар, олаттар әбедір смешынның қаманды болан программаны тұрор ұқтарын сөп. Қаран әхілегін ұтшаттары әдер дер чімне ғолаттар, күлгіз кемігер қаманды тұрорынан бастықы сұрыға құғаны соқтық күтіндылар. Бұл Күйі қоқын күлі өйттен олаттыры бәрі, чисті олаттыры бәрі түмсі. Наурод жылығой болу, олаттырға наурод басар болақ. Күргіттірге болу әзі пружоққа, маңық тұққа арайқылай алар бүгін әтілгені. Онын 6-11 сылын ұлыс барын әлектерге рыдылар культура, онын спорт эстафетатығар ұсырын самадетеліна скенсері тұрорылуға, онын спорт арас көріңдергер күректер болу ұқтыра. Зоя Герасимова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадырин, Сағат телевидениеде мен қаңылыс.